nanji puke puakam da velo long chop athema la son taksi India constitution laki India adat kaselama constitution la data long li ke doan jat ke doan ta India suapan lo lama si India suapan lo dai laki putat tok te det lo ta pake to agam velo constitution adat kaselam pidang det lo ke la da hello la bangsu ahaddo la constitution pa habdo hello alam the hello kachini nera elvin teron la pen tuliram rong hang atum da pulo dake sikhido long ga reservation na vedet ke puningge thurong lo alama ba ke la da hello kam ba ke la si constitution pu ke pilonte constitution pu la ke isi arot det kikim arot Ingraji pen pulote a legal framework for constructing or building a country. La hello, a legal porque law arot det kiki barot. La soat det kiki baron pesi itu pan kim tip la. Itu mah det kim tip la. Bang nang pilut dun nang ne akam masih avilu. La somoni korok ola kici nang pilut dun nai manang ne wa. Pra tacha ji akam masih avilu. Yo, alama bangela hello. Amat itu nge kacini ni apa awedeke putolong lebih. Angela son de make nang tung cerai nanti pupu bom cerai te kelo son tung ke lagi. Pitu bom da te cini tu te det ke pulo. Amat itu nge kacini ne di itu mah UPDS tang ho. Karbing long bangke pinaan ke kahurisai. Ason sidolo labang su putak nalitum pen bangke ko pisi kipudun kangtung lah. Ni litung kipudun kangtung ke lah hello. Alang litung la kam ke claim bom matung aja ke ningkan crypto ningkan proxy la pan si kam ke claim tang lo. Arona tengke arona ten ningkan crypto ningkan proxy di. Arona tengke ningkan krihini apilo te departmental action ta en long le. Arona teng service rule do lake. Ningkan krihini apike akai no ko pini chok chedet pusita la ke departmental action and longly is lalo ison la pen show cause notice ki pg pulote hala appointing authority apansi show cause notice ki ko matsi ka appoint lo mahala apansi show cause notice pinangi show cause notice pidol nangi pulotante non ke appointing authority pulotante council ke forest department ke komalo ne em lo ne cm lo ne along sidu hala bang so CM lo ne EM lo ne sido non show cause notice pi pulote halabang suhut ko madma CM ko madma EM hala phansi forest department in charge hala phansi show cause notice pinangji lake la non kame tembo matum hange pinang lelo alang litum hange bang kam pilo lo join dun lo lake la alang litum hange alang litum lake chokche ka lidet lo gente lake hala kai point atum si ke chokche lo ke ante jong si chokche pulo tangte ako nili ka matha tenge ke point da point da la ta non ke chokche pu un elo lake pu an bang ke claim tang api la pen karbia tum si ada ke ong inglong so tum si ke ong lande non si ko so kos notice ki pg tang ho pulo te la ke chokche lo ange aja tum putulo cm ta pu si pu porikha pi en pos ta pe pass to edg pu si pu pe pass to edg bole ta porikha da en kam velu lagi venture school thon ba tum bang bai nong long le ta chikloyon thomyon pidolo plus pangso puthang le tum dor maha ke long le lage forest department chot kali lage education department tum ta long le la pe akraprek department tum ta dor maha long le athemal da dor maha ke pg paisa ke alang litum chodet lo ke la CMEM tum si MLA minister tum si cholap lo chief minister tum si cholap lo lage la si non dor maha PG puta paisa vedet lo lage pini nali tum along APHLC along nang chipa ogdun bang ko ando lo pen ko PPA party pen sin chipa ogdun la pini dak nang join dun ke hala aprang independent along ke claim dun na tum la pen BJP ong nai lo pini na join dun pen congress atu pini na join dun na pen VDC chairman lang alang li ke BJP lo alang li amata dang nang join dun lo kado ve 73 Chenoktok ke thom a family tu nang join dun de la anut po bangali anut abangali a family bangsi a hem tu no bangsi Chenoktok ra ke thom nilitum APHLC long pini nang join dun de lo dak Merabhiti
นางลีกุปีอันนี้ก็จิตเทกาวีเป็นสิ BJP เป็นสิจิโอสิ APHRC ลองสิปอกดันละ kalau BJP pan ning kang samse mate ning ka che thega bi lakela lo cheli tum methang karbiang long inglong atum pulote regional party dovek nang ji athe national party BJP punon congress punon national party atum ke hadak national atum pen kopia authority ki pima pen kopia hadak pen kapin kharate bansi ladak inglong a solong ta kam nang tem nasipini nili tanang nam lo je karbiang long along regional party along jongsi cherabunde la pen regional party jongsi council upon hodai de pulote ilitum inglong a so tum ke kivirji mate inglong a so tum kaching thurun ji puke un e pusini lita theklong no thik la sonang thal sipini tripura long punon pini nagaland long punon pini mizoram long punon la sonang thal si north east state along ilitum thekdam long regional party tum se haladak mithang state along charjap lo alang litum aja kompensi pini alang litum mithang hem chari lo alang litum chelang lo thik la sonang thak si ilitum karbiang long ta ilitum regional party APSLC aphan jakong pilote ilitum mithang kiduk akisung setami ilitum cherap unji puning kamat hapensi ninget hepensi pini neli mithang BJP along bentachi irisi neli APSLC along pini join dun lo kupi ni ke thesi APHRC along pini ke si pok dun la মানে নিতু মানে বিজেপি লঙ্গে মানে আনি কান্তা অলদি কিন্তু ট্যাক্স সামে দদন বক্স সামে হাংনা তা মানে কেরাপ মাতে কাহন লং মাতে কেরাপ আবেদা জয়নি সি মানে নিতু মানে ননাঙ্গে লা এক্সারসি লং চেরাবন রং পিয়ালে মানে চিতুদিন রং পিয়ালে